Abakunzi ba BInfo nkuko twari duhejeje kubibabwira mu kanya gaheze yuko tugarutse kugira ngo tubahe amakuru ariko aravugwa na cyane ku mirongo y'urugamba. Ubu tuvugana ubwoba ni bwinshi cyane mu gisagara ca Goma, ni nyuma y'imirwano ikomeye cyane yabereye muri Nyiragongo neza na neza aho yahuje M23 ndetse na Wazalendo. Ni imirwano yabaye umwanya utari muto ndetse hakabaho nonekaye n'ibintu vyinshi umusesanguzi zo kudufasha kugira ngo atubwire dushe tugaruka no mu mirwano yabereye neza na neza muri Masisi ahantu bitwa muri Kiroce. Abantu benshi bahazi baca bahamenya. Rero mu nkundire manze ndamutse umusesanguzi wacu kugira ngo atubwire ingene vyageze. Mugiye imbere ko ndamuhikaze reka manze nshimire cyane mwe mudukurikirana, ndabasaba yuko atakiganiro mutogenda mutavuze muri commentaire na rijya abantu benshi mushima makuru tubaha. Rero nyamba ugomba kudushigikira ja muri commentaire ufumushira imitima tubone yuko tudatamba twirorera. Rero mu nkundire manze ndamutse umusesanguzi wacu. Amahoro cyane bwana journaliste. Amahoro cyane mutanga. Urakoze kundamutse nawe ndakuramukije. Yego. Twari tuvanye mu kiganiro aho twari ko turavuga ku rupfu rwa mukuru Arinda Ale wahoze ari umuvugizi ikigaca cy'umuvugizi wa leta y'u Rwanda. Yego. Rero bwana journaliste tugatse ku rubuga rw'intambara nko kwavutse 5-5 ku rubuga rw'intambara byaranze uyu munsi igenekerezo rya 5 kwezi no kwa 4 cyane gose uyu mwaka nyene wa 2025 cyane. Bona journaliste nko wakivuze muri Goma hari ubwoba bwinshi cyane gose kuba M23 ariko kuko abene gihugu bobo bipfuza yuko aba Wazalendo bokoresha umwanya bakaza kubatabara. Hari ubwicanyi burenze, hari ubukozi bw'ikibi buteye n'ubwoba. Abakunzi ba BInfo ntabwo dukunze kuza turerekana amabi ariko arakorerwa mu bisagara birimo M23 kuko benshi baba bibaza kumenga turiko tubivuga kugira gusa twerekane ububi bwa M23 ariko ndazi yuko izindi mbuga zitandukanye zigenda zivyerekana bagatanga n'amapreve y'abantu baba bishwe, abakobwa canke abagore baba basambanijwe, ababa banyanganijwe utwabo n'ibindi. Sasa journaliste uti muri Goma vyifashe gute? Inyuma y'imigwano yabereye muri Nyiragongo uyu munsi kubatazi Nyiragongo ni ku birometero 15 werekeza mu gisagara ca Goma. Ni hafi cyane. Ni hafi kabisa. Nukuvuga imigwano ibirikira biri hano muri Nyiragongo abari mu gisagara ca Goma barumva ugwamo rw'amasasu. Na cyane ko hariko hakora novuga ibigwanisho biremereye cyane gose. Aba Wazalendo bariko bakoresha ibigwanisho biremereye. Nukuvuga amabombe asakuza cyane n'inkoho novuga zitoroheje kuko bazi ko bariko barahangana n'abantu bafise ubushobozi. Rero hano muri Nyiragongo habaye imigwano yahuje aba M23 hamwe n'aba Wazalendo. Igitangaje rero hano bwana journaliste aba M23 nibo babonetse rero basaba abene gihugu bo muri Nyiragongo yuko boshobora guhungira mu gisagara ca Goma kugira ngo bavuge yuko aba Wazalendo bariko bakorera amabi atandukanye amahano n'ibiki biboneke ko aba Wazalendo ari abantu babi cyane gose arabanyamakosa. Umugaba makuru dufise nuko abene gihugu muri Nyiragongo banse kwimuka banse guhunga. Uku kuba banse guhunga rero dushobora kubiha inzira zibiri cyangwa se insiguro zibiri. Insiguro ya mbere nuko bishimiye umuzo w'aba Wazalendo kuko urazi yuko bwana journaliste ntabwo umuroberi ashobora kuresista ahantu hatari umwene gihugu cyane gose nigikunda kuko umuroberi agaburirwa n'umwene gihugu. Muri kano kanya rero aba Wazalendo tubafata nk'abaroberi kuko nibo niko biri nibo bariko baragaba ibitero kuba M23 byitwa yuko bari bafise bino bice bitandukanye. Muri kano kanya tuko turavugira kuri Nyiragongo. Aba Wazalendo rero bashobora kuba banse kuva muri Nyiragongo kubera yuko muri bo
harimwo abawazarendo ni ukuvuga harimwo abavyeyi b'abawazarendo harimwo barumuna b'abawazarendo harimwo n'abashiki b'abawazarendo n'abavyara babo cyane gose kuvuga rero baramutse bavuye muri Nyiragongo abawazarendo badaciye bakora operation zamvako barashobora kwicwa n'inzara barashobora no kubura ahantu binyegeza bihisha bakora amamake kuko amakuru dufise nuko iyi migwano yabereye muri Nyiragongo ntitwaronse amakuru y'iyo abawazarendo baje bava biboneke yuko rero abawazarendo baje bava hano nyine muri Nyiragongo bari bicariye bari bibereye ngaha aha duca tumenyesha abadukurikiranye kandi nako no kwibutsana nakivuze nuko kuva muri Nyiragongo uja mu gisagara ca Goma ni birometero 15 gusa biraboneka yuko rero mu kanya gato canke naje mu gatondo turashobora kuvyuka twumva yuko imigwano iriko iradodora hafi y'igisagara ca Goma ibi birashoboka amahirwe y'ibi ni menshi cyane gose iyindi migwano sasa bwana journaliste nigiri kiraboneka muri territoire ya Masisi uyu munsi muri territoire ya Masisi mu gace bita Kiroche nko wakivuze ahumvikanye imigwano ikomeye aho abakomando b'abarundi batanye mu mitwe n'aba M23 na RDF aho umu M23 atorohewe na gato kuko ku makuru dufise nuko aba FDNB nabo nyene bakoresheje ngo ibigwanisho rutura kabisa ngo imigwano iri kirabera hano muri Kiroche gusi yayindi ngo baba ngo saho gutuma umwana abandi ngo hacu wambaye nukuvuga nuruhigi ku muntu wese yitwa umu RDF umu M23 muri territoire ya Masisi ahari hose nuruhigi rukomeye kabisa mbe novuga ngo imbwa bazambitse inzogera kugira ngo umu M23 ntashobore kubacarukana kuba dukurikiranye rero twamenyesha yuko hano muri Kiroche nukuvuga uva Kiroche ni ku birometero bitarenga indwi gusa na Sake ni hafi cyane urumva yuko Sake hoho bariko baradodora muri Sake aha duca twibutsa abadukurikiranye ko imigwano yatanguriye muri territoire ya Masisi ikitandukira agasagara ka Sake na Minova iva Sake ija Minova iva Minova yinjira muri Goma aha rero urabona ko Sake nako Masisi bisa nkaho yamaze gufatwa bamaze gukubura bisa nkaho Masisi kabisa yamaze gufatwa bamaze gutangura Rwanda muri Kiroche urumva yuko Isake nayo biento yegereje sasa bwana journaliste sinzi ko twovuga ngo aba FRDC bariko bakoresha inguvu batigeze gukoresha kubera ka kantu President Chilombo yabemerera ndavuga akamotivation nta womenya kari ivyo kuko uri kuyaraba imigwano batanguriye muri hano muri ndavuga muri Warikare Masisi bwana journaliste umenga bagwana bisize piripiri nukuvuga bariko barakora ibintu n'aba M23 bibasiga bibayobera inguvu ahantu bariko barazikura ni bariko barabitahura aha rero ibitangazamakuru byinshi biriko bivuga yuko ngo FRDC iriko ikora iyo bwaba haze hagere ya tariki y'ibiganiro imaze kwereka M23 yuko kuba yarigaruriye bijya bisagara byose atari kubera inguvu yari ifise ngo kuko iyo abazari inguvu umuvuduko batanguje baba bageze Kinshasa baba baramaze gufata Kinshasa kera Tshisekedi aba yambaye minoti yarahunze voilà ariko kuba harashoboye kuba barriere muri territoire ya Uvira bikaba biriko biragaragara ubuko bariko barakubitwa nk'umwana atagira gitabara atunzwe na mukase biraboneka yuko hano M23 ico yari yishimirije nukuvuga ahari hahagaze inguvu zabo baramaze
kuhadekoda haramaze kumenyekana ego. kuko nimba ubu imigwano igeze muri kiroce na hano Nyiragongo birabonekana yuko igisagara ca Goma kiri mu yabira kiri mu kangarati ni ukuvuga kiri mu kirundi bavuga ngo kiri mu yamira abagabo kiri mu mazi amira abagabo kiri mu ibenga ni ukuvuga kanya isase igisagara ca Goma bazokwisanga kiri mu minwe ya FRDC Wazalendo na FDNB kabisa. Asante sana bwana Musisanguza, ariko imbere ko turangiza ikiganiro unkundire ubanze utubwire aha amuye imigwano yabereye Nyiragongo aha muri territoire muri Masisi Nyiragongo muri Masisi ni muri Kiroce muri Kiroce imigwano yabereye Nyiragongo no muri Kiroce ivyashoboye kuba vyohononikarira mu gihe mwoba mwashoboye kuturonkera amakuru. Sasa bona journaliste aya makuru yo muri Nyiragongo na Kiroce nta busesa nta matohoza menshi twaronse yo kuyakorako usibye ko twavuganye n'abantu bari ku rugamba baratubwira yuko nabo batari bwashobore kuronka ivyegeranyo vy'ingabo za M23 zahatakariye n'ibikoresho bashoboye gufata urazi yuko twari turi no mu munsi w'akaruhuko kabisa twashoboye gusatira ngo dushobore kugira mugabo igihari nuko kuba imigwano yabere muri buno buce biraboneka yuko M23 iriko irakubitwa iriko irasogezwa nyuma. Asante sana, reka ndakubwire ati ndakwikebanure sindagusezeye kuko turacari kumwe muri studio ndi nifuriza n'ibihe vyiza kugira weekend nziza badukurikirana hama nimero kabiri kugira ngo utange intererano yari yo yose hariko rimikash hariko banko boy note n'ibitekerezo vyanyu twatukeneye kugira ngo tubikorere reka ndabasezere nizere yuko dusubira guhura mu kanya gato mu kindi kiganiro tugira tubahe nyene cyo ku mirongo y'urugamba. Bye bye.